Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb tuaj tham txog hais tias ib txhais tes tsis npaum kaum txhais npab. Hais txog ntawm Kws Lis thiab Yaj Xab Mis lawv pais rau pem Suav teb. Peb pom tau hais tias lawv qhov teeb meem no ua rau lawv qhov lag luam ntawd puas tsuaj thiab xiam kawg kiag li. Es neeg tsis tuaj saib li, qhov no yog tim dab tsi? Qhov no ces yog tim hais tias yus tsis koom tes. Es ua dab tsi los xij na cov phooj ywg na, yam lub rooj yuav tsum muaj plaub tus ceg thiaj li sawv tau hov. Koj ib lub rooj es ob tug ceg xwb sawv tsis tau li na. Ces nej pom hais tias Kws Lis thiab Yaj Xab Mis lawv mus rau Suav teb ces tsis muaj collaboration, tsis muaj kev koom tes ces zoo no tiag cov phooj ywg. Kws Lis los qia qia dub thiab na. Ces Kws Lis no los nyob teb chaws Amelikas los yeej qia qia dub na. Nej pom hais tias yawg pais khawb tej nyuag nroj tsuag nram qab tsis taug los muag los yawg tsau cawv ces muag ib taub 100 dollar. Ho Kws Lis mus zuaj ib ce los yeej zuaj ib xuab moos 100 200 dollar li lawm. Yus twb yog ib tug neeg ntau ntawv los tsis txawj, yus yeej tsis kawm tias qhov twg los. Es koj yuav tshaj neeg tim npaum no, ces yawg pais Suav teb ces yawg siv lub tswv yim no ne. Ces nej pom hais tias Kws Lis no mas tuaj tim qhov tsua tuaj 2004 na, ces yawg yeej tsis paub ntaub paub ntawv li hos. Ces tuaj ces tub tub nkeeg ua hauj lwm, ces pem fej muaj laij kom mus hauj lwm, ces ua txuj dag tias xiam hoob khab ua tsis tau no ces yawg mus rau cov chiropractor yuav zuaj pob txha hauv Saint Paul no zuaj zuaj ces yawg kawm tau lawv cov tswv yim ne. Ces yawg tig lawv cov tswv yim rov qab los hais tias yawg txawj zuaj lawm, es ib xuab moos 100 200 dollar mas yawg lam ua txuj xwb. Yawg tsis tau kawm chiropractor school li hos, tsis muaj degree li hos. Cov chiropractor no mas koj yuav tsum yog doctor no. Yawg no yeej tsis muaj ib qho experience ua hauj lwm li ne, tuaj txog teb chaws Amelikas no ib daim degree los yeej tsis muaj li thiab, high school degree yeej tsis muaj li hos. Lus Amelikas kiag tsuas paub ua tab ua tau xwb. Ces yawg pheej nyiam nyiam mus teb chaws Thaib. Ces xyoo 2019, 18, 19 ntawd yawg mus Thaib teb ces mus ua movie ces pheej mus deev cov niag hluas nkauj Hmoob Nplog tim Thaib na, nyob Thaib teb mas muaj ib co hluas nkauj nyob sab Los Nab Thas. Ces yawg pheej mus deev deev ces yawg poj niam paub, ces poj niam chim ces poj niam thiaj mus deev kiag yawg ib tug kwv tij Hmoob Lis. Ces poj niam nkawd thiaj sib nrauj. Vim rau qhov tias yawg los tub tub nkeeg pheej tsis ua hauj lwm ne, ces pheej mus ua si Thaib teb xwb, mus deev mos xwb ces txog thaum kawg poj niam muab yus caum hauv na. Ces nws pom yawg no mas yawg lam ua movie xwb, yawg yeej tsis tau kawm li hos. Sawv tod hav nyom los ua xwb hos, hu nkauj los yeej ib yam li thiab. Ces koj ua siv cov tswv yim no ces koj mus Suav teb ces koj tshaj nyiaj kim kiv rau lawm na. Tseem muab thaiv li ua lub vab voog, es tsis pub cov Hmoob Suav los ze, es twb twb nkag mus no ces yuav kom them nyiaj rau, ces Hmoob Suav tsis them lauj. Ces Kws Lis ntshav siab ces Kws Lis cem lawv tias, ua cas neb cov Hmoob Suav no yuav siab me ua luaj li? Phooj ywg, pab koj txaj muag dhau. Yus mus luag teb luag chaw mas yuav tsum ua tej los hais, nyob luag ntuj yeeg luag txuj mas thiaj li na. Koj tsis muaj ib pab ib pawg, koj tsis muaj ib theem, koj mus koj cia li lam muab lawv cem hais tias neeg siab me qia dub no mas Kws Lis no yog tus siab me qia dub na. Vim hais tias Kws Lis lub npe sawv mas yawg pheej ua rau Hmoob cov niag home video nyob Thaib teb os. Ces cov niag home video ntawd mas koj yuav ib lub xya yim cuaj dollar xwb sij hawm ntawd. Ces koj mus thaij ces nyob tom no thaij ces cuag ua neeb los cov niag neeg los saib rau qhov tias Hmoob tsis tau muaj movie na. Ces yawg nrov ces yawg nrov ntawm cov niag home video tsheej tsheej lais lais ntawd los xwb ne. Mas nej muab saib na, Suav teb saib cov neeg Hmoob nyob Suav teb saib kaum lab tus lawm, rhe niaj niaj, es muaj 20 leej tuaj saib koj qhov nkauj xwb na. Txaj muag tiag tiag hos. Mas yog nej xav paub tus lej no ces 10 lab Hmoob nyob Suav teb na, 1 lab 2 nyob Nyab Laj teb na, Meskas teb ces 200 txhiab tus xwb. Ho lwm qhov ces yeej tsis ntau tsis tsawg li no xwb. Ces cov neeg coob tshaj ces nyob Suav teb na, es 20 leej tuaj saib yus ces txaj muag kawg lawm ces txuas ntxiv ces peb los tham txog Yasmin lawm ib yam thiab. Yasmin no mas nws hu nkauj, ces nws yeej lub suab tsis zoo lawv muab kho xwb. Ces Yasmin no mas lawv nyiam hais tias nws lub ntsej muag thiab nws pheej kho mis ces ob lub mis loj loj, kho pob tw ces pob tw dav dav, ces cov neeg los saib qhov no xwb. Thaum uas Yasmin tseem tham yawg thaub do hau na, peb hu tias Atama npau hem na, xyoo 2019 ntawd ces Yasmin thiab yawg thaub do hau nkawd mus rau Thaib teb Nplog teb, ces mus ua mis ua pob tw rau Yasmin ces ua tas ces Yasmin pauv siab, ces Yasmin muab yawg thaub Atama no cuam pov tseg khib nyiab. Ces Yasmin thiab Kws Lis los yeej ib yam li os, lawv yuav cov neeg tawg rog na, ib lauj nus Askiv los yeej tsis paub li hos. Tsuas paub tej cov ne thaum mus no xwb, ib daim degree yeej tsis muaj li, yeej tsis muaj experience ua hauj lwm li na. Ces tuaj teb chaws no ces nkawd tuaj siv nkawd tus cwj pwm hais tias hu nkauj, lam no tau li cas ces lam noj li ntawd xwb. Ces tus hluas nraug tus txiv Yasmin tham tam sim no no ces nws muab yawg Atama cuam pov tseg lawm, ces no lawv khaws li no. Ces Yasmin no mas nws tsis yog ib tug neeg zoo thiab, cas cas thawj thiab liam liam, nws muaj ib co duab li qab na. Nej mus rau cov website uas lawv tso li qab ces neeg yuav pom rau hauv tas li hos Yasmin na. Nej pais ces pom txiv mis dub nciab li na. Hmoob Suav paub na, ces Hmoob Suav thiaj li sib nkaug, ces Hmoob Suav thiaj li, tus uas khiav ntaub ntawv thiaj hais rau tus no hais tias Yasmin yog ib tug poj laib, yog ib tug neeg liam, muaj duab li qab, pom mis tas no ces tsis raug cai rau teb chaws Suav, ces lawv thiaj tsis pub Yasmin nce saum thiab hu nkauj. Ces zoo no tiag cov phooj ywg, neeg mas swb tus zoo, yog koj ua zoo zoo koj tsis muab yawg thaub do hau Atama no cuam khib nyiab ces tsis muaj tej teeb meem no tshwm sim. Yog koj tsis muaj tej duab li qab no ces tsis muaj tej teeb meem no tshwm sim. Hais lus mas yuav tsum txuag txuag yus lo lus. Ces nws pom hais tias tau lawv hais tau Yasmin no, nws yeej muaj qhov tsis zoo, cov Hmoob Suav no lawv thiaj li tsis pub nws nce saum thiab. No kuv xav hais tias yog muab piv rau Hmoob Suav no ces lawv ob tug no ces poob Hmoob Suav cov tub hu nkauj qab na, vim tias nyob Suav teb no mas lawv coj li Meskas teb os, yuav tsum muaj kws qhia, yuav tsum mus kawm ntawv, yuav tsum kawm tawm los, kawm hu nkauj tawm los, kawm muaj na khu no mas thiaj mus tau. Ces nej twb pom ne, yus los tsis paub ntaub paub ntawv, tsis muaj degree, tsis paub ua hauj lwm, ces koj mus ces koj tshaj nyiaj kim kim no rau tib neeg thiab. Ces qhov tseem ceeb tshaj ces koj tsis muaj ib pab pawg na, koj tsis muaj ib pab pawg txhawb nqa koj nyob Suav teb ne, ces koj tseem mus sau nyiaj kim kim no thiab ces Lawv ntshaw siab ces raug dej kib nyiab xwb tiag. Ces lo lus peb muab xaus no ces hais tias ib txhais tes pauv tsis tau kaum txhais npab na. Peb ua dab tsi los yeej sib koom pem li. Txawm nyob Meskas teb, Thaib teb, Suav teb los xij, yuav tsum muaj ib co neeg nyob sab hauv txhawb nqa thiab pab koj mas koj thiaj li sawv tau. Yog no Kws Lis thiab Yaj Xab Mis nkawd qhov teeb meem no tshwm sim vim rau qhov hais tias yus tsis muaj kev sib koom pem, tsis muaj collaboration. Yog no thiaj li ua rau yus txaj muag. Niam txiv kwv tij neej tsa, peb zaj Kws Lis thiab Yaj Xab Mis los xaus li no, thov kom nej sawv daws tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug.